Ba kolega sira, la haluha mós, ha'u sei hai ba imi hotu. Mai hamutuk fali ho ha'u iha ha'u-nia YouTube channel, Lizete N Paulo. No mós mai fali ho ha'u naran Lizete. Ba kolega sira, agora ha'u atu unboxing sasán sira ne'ebé ohin ha'u sosa, ha'u foin sosa, mais ha'u rona dehan eyeshadow Morphe ne'e pigment loos, atu koko took eyeshadow ne'e. No mós ohin ha'u foin sosa foundation husi Naked nian, Urban Decay. No mós ha'u atu koko took nia makeup sponge husi Morphe nian. Agora, kolega sira, mai hamutuk ho ha'u ita aprende tan makeup dala ida. Agora daudaun uza Smashbox primer ho moisturizer, two in one. Uza ba ha'u-nia oin. Ba kolega sira ne'ebé kulit hanesan kulit maran, oin kulit maran, uza ne'e kapás. Agora ha'u kose hotu ona ohin Smashbox primer ho moisturizer two in one ne'e. Agora ha'u kose fali, ha'u uza fali Baby Skin. Baby Skin ne'e ha'u gosta loos tanba nia bele halo ita-nia oin ida iha pori-pori ne'e, nia bele halo be smooth. Ya. Ha'u tau iha bagian T-zone. Ne'e. Agora hotu ona, ita uza ona Baby Skin. Agora ita uza fali, ha'u uza Morphe, Beauty Blender husi Morphe nian. Uza Morphe Beauty Blender. Ho, agora ha'u uza fali, ha'u koko Naked Urban Decay nia foundation. Ha'u gosta loos nia kemasan ne'e, kapás loos nia masa ne'e. Cantik loos. Agora ha'u spray be Beauty Blender ne'e. Uza setting spray All Nighter. Spray tun ba oin. Agora uza foundation ya. Agora ita blend hotu ona, ita blend tiha hotu ona, ita agora uza fali L'Oreal ninian concealer, husi Perfect Match. Ha'u tau iha bagian be kantung mata de'it ya. Ba kolega sira, agora uza fali contour, contour ne'ebé ha'u uza ne'e mak hanesan Urban Decay nian, Naked Skin. Ida-ne'e iha powder, ida-ne'e iha cream. Contour cream, no mós contour powder ya. Agora uza mak nia contour cream. Hakarak hetan shape, oin shape ne'ebé mak hanesan tirus, tenke ser uza uluk contour dalam. Contour dalam ne'e mak hanesan contour cream, ne'e husi laran, nanti orsida hanesan finish ho powder ona, tau tiha powder hotu, bedak hotu ona mak ita foin uza nia contour powder. Uza nia contour cream ne'e tanba metan liu, nia shade metan liu, ne'ebé ha'u tap uitoan iha ha'u-nia liman. Depois mak ha'u dada husi ne'e, mai iha ha'u-nia tilun leten ya, mai ne'e ya, husi ne'e mai ne'e. Agora, ha'u contour tan inus. Pai, mare ha'u-nia inus belat karik, ha'u-nia inus tirus uitoan. Hodi be ki'ikoan ho aas. Contour hanesan ne'e, contour tan to'o ha'u-nia haree toos. Ya. Ne'e. Agora contour uitoan iha bagian ha'u-nia ne'e. Ya. Agora ha'u blend. Ha'u blend uza duni sponge brush husi Morphe nian, ohin ne'e ha'u spray tiha lai. Agora uza blush on cream husi Smashbox nian. Uza tisu hamoos liu lai tanba uza blush on cream kór peach. Ha'u biasa blend uza liman ya. Ha'u uza fali setting powder husi By Terry nian. Ha'u uza fila fali sponge ne'e. Mak tap ba. Ha'u set iha ha'u-nia matan kraik ne'e. Ha'u-nia seluruh wajah. Haree toos uitoan. Agora uza fali brush ne'e hodi hamoos setting powder ohin ne'e. Depois, sementara ita bá fali matan lai. Halo tiha matan lai, para supaya ninia be foundation ne'e halo ba meresap lai, mak ita contour, uza contour powder. Ita tau, ita set setting powder hanesan ne'e, para supaya ita pinta matan ka. Se dala ruma, nia labele, nia kona ninia rahun, eyeshadow rahun monu karik, ita bele entar, sira tentu ita bele sapu fali uza be brush ne'e hamutuk ho powder ne'e. Agora daudaun ha'u uza eye primer, eyeshadow primer husi Urban Decay nian. Ida-ne'e kór purple. Ida-ne'e tau iha ha'u-nia matan. No mós ha'u set uza blending brush, oh, makeup blending ya, sorry. Kayaknya uza liman kapás liu. Agora daudaun ita halo fali ba matan-fulun, ha'u uza ida-ne'e, eyeshadow, oh, eyebrows ninia be sweet ne'e. Sweet matan-fulun, sai sweet matan-fulun lai. Usahakan matan-fulun ne'e ita hakarak halo be kabeer ya. Hotu tiha ita, ha'u uza lapis Viva, ha'u uza beibeik ona be sai ki'ikoan tiha hanesan ne'e. Uza lapis Viva. Agora ita lukis uluk, lukis uluk matan-fulun. Ita lukis uluk husi ne'e. Ita lukis tiha, i depois ita enxe. Enxe uza pomade ya. Agora ita lukis tiha lai. Agora, ita kuandu lukis ona, labele to'o iha ne'e ya. Labele to'o iha oin ne'e. Tanba kuandu ita halo to'o iha oin ne'e, orsida ita-nia hanesan iha oin ne'e, ita-nia matan-fulun oin ne'e metan, metan loos, haree ba la kapás. Ida oin ne'e ita tenke ser halo naturál de'it, kór naturál de'it. Jangan ketebalan. Ita enxe ho, ha'u uza Maybelline Tattoo Brow Pomade, ha'u uza ida-ne'e, husi Maybelline nian. Agora ita enxe ida-ne'e. Ha'u uza horisehik nian ne'e, biasa ha'u uza nian ne'e, be, husi Maybelline nian. Hodi enxe. Deskulpa karik sabraut la iha buat ida, orsida ita uza fali, kuandu pinta la loos la iha buat ida, nanti ita hadi'a uza concealer. Agora paling terpenting ita enxe ne'e labele halo ketebalan iha oin ya. Labele halo mahar liu iha oin. Ha'u uza fali ida-ne'e, brush ida-ne'e, sweet ne'e, hodi sui fali matan-fulun. Nia cara sui ne'e, husi oin mai kotuk mak rasta hanesan ne'e ya. Depois mai fali sorin. Se ita haree la to'o, ita bele aumenta tan pomade husi kotuk. Depois ita rasta tan. Agora ita hadi'a uza concealer, concealer ida ohin be ha'u dehan L'Oreal ne'e. Ita tau iha bagian ita-nia liman ne'e. I kapás liu ita uza concealer brush. Uza concealer brush ida ki'ikoan hanesan ne'e. Hanesan ne'e, mak uza hamoos, hadi'a. Hadi'a ida ne'ebé ohin halai sai liu ne'e. Agora mak fulan halo hotu ona. Agora ita mai fali iha eyeshadow. Eyeshadow Morphe 3503. 3503. Uza eyeshadow Morphe. Ita loke. Nia kór mak hanesan ida-ne'e. Nia kór mak hanesan ne'e. Agora eyeshadow ne'ebé ita atu uza primeira mak ida-ne'e. Uza uluk mak ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Uza uluk ida-ne'e ya. Uza blending brush ida-ne'e. Iha ne'e. Tau iha ne'e. Ups. Agora ha'u blend iha ha'u-nia matan. Agora mai fali sorin. Agora tuirmai ha'u uza fali brush ida-ne'e hodi, agora ha'u uza fali eyeshadow ida-ne'e. Peach. Ida-ne'e ya. Kór peach. Ita blend neineik. Ita biasa kuandu pinta eyeshadow ba matan, jangan terlalu be ansi ya. Soalnya kalau nia la, ita blend la ho di'ak, ninia hasil la kapás. Ya. Agora mai fali iha sorin. Tau tan dala ida. Hotu ona, jadi uza nafatin blending brush ida-ne'e. Agora ita uza fali kór ida ne'ebé ya. Kór ida-ne'e. Agak coklat ya. Coklat nggak sih? Ya, coklat. Atau coklat uitoan. Light coklat. Ita uza nafatin nia brush. Agora ita uza fali nia kór ida-ne'e. Uza fali kór hanesan metan uitoan. Mai tau iha ne'e ya, matan kotuk. V shape, halo hanesan V, V, depois ita uza fali beauty blender ne'ebé ki'ikoan. Ninian, hanesan ne'e. Beauty blender, oh, brush, sorry, brush ida hanesan ne'e. Ema bolu pencil, atu hanesan pencil brush. Depois ita blending neineik ya. Agora ita halo, ita foti fali concealer, concealer ida-ne'e, halo cut crease. Uza concealer brush. Agora ita halo tiha cut crease ne'e. Ha'u uza fali eyeshadow ida warna ida-ne'e, hijau ne'e, ne'e glitter. Uza Ha'u koko uza ba liman took lai. Uza koko took liman. Agora iha bagian oin nian ne'e, ha'u uza ida-ne'e. Warna putih, mutin de'it. Nude de'it, warna nude. Agora, uza fali brush ne'e. Agora ne'e ita eyeshadow ita halo hotu ona. Agora ba fali eyeliner, ha'u uza Maybelline nian. Eyeliner ha'u uza Maybelline nian. Tau iha bagian waterline. Agora ha'u uza ida-ne'e hodi habit matan fulun. Uza fali maskara ne'ebé ho Elizabeth Arden, Elizabeth Arden maskara. Uza ba iha matan fulun leten ya. Baik. Hotu ona. Agora ha'u uza fali Revlon nian Color Stay Liquid Liner. Ha'u halo liquid eyeliner. Depois halo fali sorin. Uza tiha liquid eyeliner hotu. Agora ha'u uza fali matan fulun falsu, eyelashes. Eyelashes ne'ebé horisehik ha'u uza ne'e mak hanesan ne'e. Ida-ne'e. Agora sorin ha'u tau ona be matan fulun falsu. Sorin ha'u seidauk tau sorin, agora ha'u tuur ba. Kolega sira tau ya. Tau leem ne'e tenke ser ho maran tuan lai. I depois mak tau, agora tau ne'e iha, tenke besik ho ita-nia matan-fulun asli ya, mas labele rabat tiha ne'e, husi fahi-matan. Sente hanesan kro'at. Hotu ona, ita pasang bulu-mata hotu ona. Agora ha'u tau fali kór ida-ne'e. Ida-ne'e. Kór coklat ne'e. Ba iha ha'u-nia matan ida okos, waterline ya. Bagian waterline. I depois, ha'u tau fali, agora ita kontur ha'u-nia, agora kontur oin ona, tama kontur oin ona ho badak. Agora ha'u tau, ha'u uza badak Lancome. Uza badak Lancome. Ha'u uza powder brush. Taka tiha hanesan ne'e, tep-tep hanesan ne'e. Aku liu tiha. Uza tiha badak ne'e. Depois, ha'u uza kontur. Kontur ne'e, ha'u uza kontur husi Hourglass nian. Three shade ne'e. Ida-ne'e highlight, ida-ne'e bronze, ne'e blush, ne'e bronze. Agora ha'u uza Ha'u uza fali contour brush. Contour brush. Tau ida-ne'e, bronze ne'e. Ne'e. Tau iha bagian hasan. Ne'e para hodi oin tirus ya. Agora kontur ha'u-nia reen-toos. Hasan. No iha ne'e. La haluha mós kontur ha'u-nia inus. Kontur ha'u-nia inus ya. Depois ha'u uza highlight, ha'u uza highlight ne'e. Hodi highlight ha'u-nia inus. Inus. No mós ha'u uza contour brush ne'e hodi highlight uitoan ha'u-nia reen-toos. Sorry. No highlight ha'u-nia dagu. I depois tuirmai, ha'u uza blush mai husi MAC nian. Ninia blush orange, kór orange. I depois ha'u uza fali nia highlight. Highlight ida ohin ne'e. Uza fali highlight. Depois ha'u uza nia powder. I depois ha'u uza fali concealer nian brush ohin ne'e. Ha'u hodi foti fali highlight, tau fali iha bagian mata fulun nian. Ladún pigment, jadi ha'u spray tuan lai, eh. Highlight hotu ona. Agora ha'u uza setting spray. Spray ba ha'u-nia oin sira ohin ita pinta ne'e. Agora ita mai fali iha bagian bibir. Ohin, oh ya, ohin ha'u haluha tiha, molok atu makeup, ita tenke ser uza be lip gloss mós di'ak, hodi hasai tiha be ibun kulit maran ne'e, ita kose tiha ba nanti makeup hotu ona mak ita hamoos. Ya, uza lipstick. Lipstick ida ne'ebé ha'u uza mak hanesan Napoleon Prestige nian. Kór atu hanesan orange. Hanesan orange uitoan. Orange, depois uza nia lip gloss. Husi Napoleon Prestige hotu. Agora ha'u uza fali eyeliner glitter husi Focallure nian. Fó kaluar. Tenke ser baku tiha lai, tanba ninia glitter ne'e la kaer ho ninia be glue. Agora ha'u pinta halai tuir be matan hijau nia leten de'it ya. Agora ita hein to'o nia maran lai. Nia glitter ne'e maran lai. Ita tenke cek ne'ebé la hanesan, tenke ser hadi'a fali ya. Ita kehe lai, halo nia maran lai. Ba kolega sira, ohin ha'u review makeup ida ohin ha'u foin hola ne'e mak ne'e. Eyeshadow Morphe nian kapás tebetebes, pigmented loos. No mós Naked ninian foundation mós kapás loos ba kulit kering. Kapás loos, tanba nia la cakey. I depois ninia eyeshadow mós kapás loos. Ba kolega sira, ha'u-nia makeup ohin ha'u be hola ha'u review ne'e mak ne'e ona. Se kolega sira gosta, keta haluha like. No mós se enkuantu buat ruma ke la kapás ba kosmétik ne'e, ou makeup ne'e karik, ita-boot sira bele komen. Se enkuantu ha'u-nia vlog ne'e ne'e, ita-boot sira gosta karik, tuir nafatin nonton, keta haluha like, subscribe, bele mós share. Obrigada.